Bateleji basuibue, bateleji ba kunanga, mioyo yenu mioyi kabidi diakanyi nangu tusombela lubakula milubu ku tudiomba tuenu tua kuetu 7 nangu lelu ndia matuku abidi ngondo muibidi tshidimu tshia binunu 2026 ngangala unusombela lubakula nangu milubu yenu nangu palua kunuayi Etshi ntshikoso tshia mena milubu eyi. Munda mua ditunga nushala bua kumanya bua se hanyima ha mukalenga mukaji muleji mpala wa ditunga dia Rwanda mu tshimenga tshikulu tshia matunga a muana wa muena Amelika masanga mumana kuakula ne kuela hatoka bua se bavua mukatshi mua diyikila ne bayahandi badi baluisha ditunga dia Kongo mungalata ngatedi M23 bar AFC. Nanku mfumu wa ditunga ngevu mu disangana kumpala kua tshisangilu tshinena tshivua ku bulombodi buende yeye ngayenda. Nanku mu diakula dienda mfumu wa ditunga dia Kongo mungalata Nye wanji wa baleji mine meyi a makula kudi mukalenga mukaji muleji mpala wa ditunga dia Rwanda. Hanyima walu kubambila bua se tshisangilu tshia ba Congolais anyi tshikala bana ba muena ditunga dia Congo bua kusomba ku mesa ne kuyikila ni tshikala koku. Kadi eu yonso mulenga mashi a bana ba muena Congo kakala mu tshine tshisangilu etshi nansha. Mfumu mulombodi wa ditunga dia Congo mungalata Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hamwe ni muina kuenda Denise Nyakeru Tshisekedi nye bavua badiata makasa abu aha mu ekeleziya wa Katolo wa Ngonga mbua kusekelela mufikilu wa difua dia Etienne Tshisekedi wa Mulumba bu tatu wa mungalata hamua ni diku dienda dijima tuamonu mamu Marthe Kasalu hamua ni bimfuanyi bishilashilangana bia tshine tshisumbu etshi tshia UDPS. Lumingu bulubulu hanyima ha mumana kulohola bina mudimu batua ku binunu 30 bulubulu aha mu misesu minene nyi mikese ya tshimenga tshia Tshinsansa ngatedi nguvena wa mulombodi wa tshine tshimenga etshi Daniel Bumba Lubaki ngeyo mukumbaja manga mahangadika bua kubahesha biamua bidi bikumbana bua kuenza nabi mudimu. Nanku ku biobi biamua ebi tudi bamona tshiamua tshidi aha babikila bua se mbasu tshidi tshiambuluisha bua kuimakija mashinyi anyi ntukuntuku bua bamona mua kukontononya mudi bikala bikumbana. Nanku bionso ebi mbua eu udi uteka mutu mukola amona bua kumonangana ne tubadi ne bukalenga kabidi bua tshimenga tshia Tshinsansa. Mu province wa Lomami, nangananga mu tshimenga tshikulu tshia muena ditu wa Njanja, mudi ba muena ntanda ba luina luseke elu badila bihuekela munda bua kumona bukalenga bua ditunga dia Kongo mungalata bumana kuela hatoka midimu ya 145 territoire ni kumona tshimenga tshia muena ditu ki tshini tshiya kumpala nansha bibeba binene nyi bikese mbiebi bilengulula hamua ni tshimenga ntshilu kushala bukoya kadi nya bedi lubila kudi bukalenga bua province hamua ni bukalenga bua ditunga dia Kongo mungalata bua kulondesha mine midimu eyi Tshivunangu tshikosu tshia mine milubu ya dituku dia lelu edi kadi tuanu edi tuasakidila bua dikulama dienu nangu minuha nangu bimpe ne biakana kudi wenu wa tshibidilu mutamba bakuabu udi ne badi bamutamba kasenga mulu nzelele. Tukiomba tonko etu sete.